Dumelang thobela molweni bhotani lotshani sanibonani. Sidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwe. Zihlala nami ndihlale nawe ungashinqi ungandishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku andiyonix ngaphandle kwakho. Bethunani, I'm back again with yet another piece of wisdom. Njengangoku ningajongi ubukrasti, andivasanga niziyeke inwele ezi zingathi zigalelwe iswekile. Sithethi ngaloo nto. Ndiza nento mani kwabathwasayo nabathwasisayo. Bethuna, simlibele na uNontongwana. Like how do we forget about uNontongwana? Like njani guys? Silibala njani isikolo sokuqala? How do we forget ngoNontongwana? Njani umntwana aphume ephehlweni ayobekwa enkundleni anikwe ichoba engazange wamdlaliswa uNontongwana? Kutheni nirongo? Into emandi kangaka akamnandi uNontongwana ninani. Umnandi uNontongwana edlalwa, umnandi neziqhamo zakhe. You know, ndikhawuleze ndathatha istand, yava, ndakwathi mandenze ividiyo msinyane because I'm motivated. Kukho indaba kuyahlahlutywa apha kwaRonta. Ngumhlekazi lona, lo mntwana thinde nibalisele nje kancinci ngaye. Lo mntwana ufike apha ekhaya ngoDisemba, beginning of November, late November. Undikhangele lo mntana, wandikhangela, yes. Wandikhangela, mamela lo, ungandishiyi. Wandikhangela lo mntana kuba endibuka ko-social media ntontontontoni, uyayiva ke ngoku. Yena esithi ngela xesha uba ulizo-experience ubomi basezilalini, umntana seTinarha. Akazange wanyathela kwindawo kuthiwa yilali. Ufuna ubona nje ubomi, atshintshe ubomi kulaa nto yaseTinarha. Xa ndithi into yaseTinarha ndithethi like impilo yaseTinarha. She's never been out of, yeah, apparently. So ndide ndithambeke nami nto, okay, iza ke, yeva, azokwenza i-homestay. Hayi ke, nyhani ke November ufika sibhizi ziintlombe ke thina ke. Siphuma ngapha nangapha, yeva. Uyathi uzibone kakuhle ilali, uhambe nathi iintlombe, so that ungazuexperiensa le yam ilali yodwa. Uzazibona nezinye ezi sabe sihamba kuzo, you understand? But umoya wam uyatsho mani into yoba lo mntana inkulu into ayizeleyo apha ekhaya ayiyo le acinga uba yena uzeleyo. Qha ke andifuni ufaka moya, sihambe ke sijikeleze, yeva. Azoba namathongo ke ngoku sele elapha. Ndithi ke mna kuyabona ke amathongo anje afuna abazali bakho ke ngoku. That's when I called her parents uba izani kaloku nizobona nalo mntu unigcinele umntwana. Nyhani ke bazile ke. Uye wagoduka ngoDisemba. Xa ebuya ngoJanuwari wabuyiswa ngabazali. Sebesithi hayi, eyona nto isincedileyo into yoba azonyathela apha kuba thina kudala sisehla sisenyuka naye sikhangela unobangela weengxaki zakhe. Kusithiwa umhlophe unengulo emhlophe, ugula ngumshologu. Kungona siyi-understandayo ke ngoku, sesibaliselwa nguye into yoba njoba ehleli apha ehleli kweli phehlo lakho phofu engathwasi yena, iingqondo ziye zavuleka into yoba nantsi le nto ndihlala ndiyiphupha. Fine, ufike kanjalo ke apha wavulelwa itasi ke wazoba ngumhlekazi. Phayi uyandiva ndithi ngoku almost towards the end of January, you understand, sekuzawuqala uFebruary. Wangena ke ngoku ephehlweni wabhinqa iitawula ezimhlophe, yeva. Heyi, yaqala ke ngoku yashuba indaba. Wayekuba ngugeliswa ohamba nomama apha esithubeni, wangumhlekazi. Zathi Nontongwana, yeva, xa kudlala uNontongwana uyafakwa naye, kudlala uNontongwana uyafakwa naye, yeva. Abahlekazi ke mna sebade bamqhela uNontongwana yinto yodlala. Even naba badala abahlekazi ekudala bekhona kuthi kwaba ngathi kukho isithukuthezi entlombeni okanye kwalapha ekhayeni kufihlwa, yeva. Kulolwa aba basandongena, yayiva, because aba badala bayibone kubo into ebenzele yona laa nto yodlala uNontongwana. Yabona uNontongwana apha ekhaya yinto esirious gqithi.
ndixelela mna umama wam luzala mna ungelo gqirha ke yena ke umakhulu kubo, yeva. Umakhulu xa evuka ezingqondo zakhe athi bantwana bam namhlanje yimini yemfihlo, obiza abamelwane umakhulu usana, yeva, abeke iindlwana apho. Ufuna ukonwabisa abamelwane bakhe ke ngelaa xesha, uyeva. Bakaloku ikoyi ikhona apha ekhaya, amini umhlekazi uhleli nje uyaphuma abuye nemiphanda, uyayiva ke ngoku. Eyam imiphanda ke andinakoyi mna entumbeni yam, imiphanda igcinwa ngumakhulu umama wam, andiyonto mina emiphandeni. I think le nto wayeqala umamam ndisanduqala wethu usebenza ngelakhe, wayengafuni ndibe ligqirha elisela utywala, you understand, hleli ndiline-access to utywala. So bendithi xa ndibuya entlombeni mna ndiboyosebenza funa ndimthi yeva, uzawukhalaza into yoba kutheni bubuncinci bebubunintsi ngokuya nisele kule ntlombe, benisitya utywala kulaa ntlombe, uyayiva ke ngoku. So ndaziqhelisa into yoba hophu, and nasentlombeni bayayazi abahlekazi bethunana makungaqwelwa, umakhulu kufuneka ndigoduke, uyalazi nani le, uyaunderstand. So uba nale miphanda ke ahleli nayo ke afuna uvisa kamandi abamelwane bakhe, uzawubaxela izani bethunana nizofihlela abahlekazi, kuzawufihlwa ke, yeva, apha ebaleni. Naba abahlekazi badwelile, kumane kufihlwa kumane kufihlwa, uyeva. Kumane kufihlwa kumane kufihlwa, nabo ke bayanikwa ii-rewards zabo, uyaunderstand. Abamelwane ngapha kumhandi wethu, uyabona. Yade yayinto eqhelekileyo kangoba abamelwane bahlale bebuza, hayi bo, inini imini yemfihlo kaloku, uyayiva ke ngoku. Mna ndiphuma kwikhaya elinjalo ke, senje uba le nto yophehlelela apha ekhaya sayenza yaba yinto emandi, kumandi. Unontongwana ayonto yoyikwayo, komhlekazi woyika unontongwana apho. Uthi efike esoyika athomalalise umoya ngabanye abahlekazi uba hayi, phola uyayiva ke ngoku. Senje uba yinto emandi, kumandi uba unontongwana uyalola, umhlekazi akhawuleze afunde ukukhawulezisa, asebenzise umoya. Umoya womhlekazi awufuneka uhleli nje ulele uflet, funeka uqheliswe ukhangela usefa, uyeva. Ndiyakwazi mna entlombeni ndiphume ndiziyele etoilet, uyeva. Ndiya etoilet andithethanga nto mntwini, ndiphumile ndikhatshwe ke nguloo mhlekazi. Bazawushiyeka aba badala besithi kwaba bancinci, bahlekazi, silahlekelwe, uyeva. Kuzawukhangelwa ke ngomoya, kanti ndim lo mntu ulahlekileyo. Yeva, ndothuke besiselibote. Xa ndolandwa etoilet umhlekazi ubhule wabhula wathi hayi, lo mntu le nto ilahlekileyo yinto ephefumlayo, le nto ilahlekileyo inobomi, uyeva. Ndiyafuna ukuthi ngumzali lulahlekileyo, kuthiwa uphi, uyeva. Wathi ukweli cala lamagceke, kwathiwa mbomlanda, uyeva. Ndim ke ngoku luyolandwa etoilet. Uyayibona uba yinto emandi nakulaa magceke alo mzi kuthiwe mangayi into yoba hayi bo kudlalwa ntoni, uyayiva ke ngoku. Iyaqheleka ke ngoku ebahlekazini laa nto, iba yinto emandi. Yilaa nto kuthiwa ngumdlalo unontongwana. Nina niske nifuna uyenza serious, ingathi yinto yopanisha, you understand. Of course mna ndiyamsebenzisa even as a punishment, uyeva. Unontongwana xa abahlekazi bemoshile, unontongwana, uyeva. Endaweni obusoloko badla ibhotile whatever, unontongwana, nizawufihlelwa ke, hayi ke nje kancinci. Ndiyakwazi mna ufihla ndihleli kule ndawo, ndithi ndawuthi mehlo nantsi i-sunlight ihleli phaa, ndihlebele aba bakhulu bahleli ecamkwam uba ndifihle into ethile, nantsi ayi-10:10, uyeva. Funeka beze nayo beyichazile uba yintoni, ndingakhange ndiphakame ndihleli kule ndawo, uyayiva ke ngoku. Uyaloleka umhlekazi. Yabona ndimmamele nje uba usezindabeni ngoku, ndithetha ngalo ufika izolo mna, uyeva. Yabona kule veki zingaka, ziyi-5 iimvumisa zakhe, yesithandathu le. Ndimamele kuyaphoswa, oko kuphoswa, and ngabantu abakhulu abayana, ngumhlola lona, uyayiva. Hayi mani, makadlale unontongwana bethunana bezololeka abantwana. Sisikolo sokuqala sanubavimba, u-101, sanubavimba ifoundation. Camagu bethuna. Please continue liking and sharing the videos. Please subscribe as well and follow.
amagu.